Nebigori bionsi. Mbuya mono mwanche omorekano gotengererete ase Nicky Andize TV na bono nkwagani bene ase omoroberi bwe chigosori na inche Ndemo Stephen Captain 001 Twemanyie amange aria agendererete ase ebiti ao ase gati y'amachibu, ere ebiti ao na ase chinsemo chiria chia Police Sacco Stadium, chidakika chi'omoerio ensemo ya kabere, ndoche ande ake Police FC banyetang'aine etimu ya Gor Mahia FC ase chigori ibere ase egori eyemo, Eku nekemerano kia FKF Premier League kegendererete gati y'emerano binde toranyare koba togotebigwa goetera ase omoroberi oyo bwe chigosori korende bono ogokwarigani bene inche buna botambe ritana rende mwa Stephen Captain 001 Torikere sms totebi nkorwa nsemo ki rende akogotobwatia korwa kobori kwao nkoroki ebirengererio biao mbiri bie ensemo ya Facebook goetera chinsemo chiria chia Ndizi TV News Digital Tag abasani bao batebi basoe ensemo y'omoroberi bwe chigosori ensemo ya YouTube Ndizi TV News ensemo ya website www.ndizitv.net Konkereria ensemo ya Facebook Ndemo Stephen Captain 001 Na rituko ria rero ekere nkwarigania ase omoroberi obene tobwate ribaga ria bene riogotwara omoriki omonene bw'ekeombe kia Football Kenya Federation FKF Aiga ase orosagi rwa Kisii County, nomwaka oye bw'omoerio bw'okoba ase ekerogo ekio ase chikura akeretwe, ateebie amang'ana ake, Nchera ki atagete gokoora endake obokoreri boria atwarire ase ribaga eri airu riokoba omorai inse ya ekiombe gia FKF, komokwanera Evans Mageka noarange ase estudio ndoche oigotete sana ritang'ani titomeranire omwaka oyo kare kore. Nonkorianda amatoke na amarabwoni naende naende ekero otabwati ore stress free sometimes Okay. nabo oko okonyora gwakorire ki? Kwa kwa gwasukire. Naende nkobwatie na efamiri ende ng'aki efamiri oranyore efamiri eyemo ore abanto abanyerere na intwe yaito omanyete eyaito bare abanto abanene kabisa. Gwatebi ore stress free, mopira o Kenya tori gokoa stress? No, notwete stress lakini tokonyara koebeka oesoma ono details nobwate stress sana lakini rende ase naro goika kwaba off kidogo gwakora your family programs. No, ese ese esegi yago ase naro ekwerera Ase naye. ekwerera aro tokonyara kominyoka moono osike gochia bosio ekiagera at the end of the day nainche mandate yane ase naro ekwerera korwa bono natigera abang'ao chistress chigochia bosio. Okay, mbuya mono sana. Korende naki ase efaida ya baria bakorora ritang'ani nimanyete ritang'ani pi gwachire ase egekorero kia ndizi ase omwaka oyo, Nabo ndake okobakwani, na ndake nkorusia amo keria ndake okorua. Ase erieta nkoika Evans Mageka, nkorwa ase ensemo ya Kisii na Kitutu Chache South, ward ya Kitutu Central. Currently ninche omosekretary bwa omopira o Kisii, naende ningoka nkoira ngaki egoteba abanto baminto happy new year, because ntwanya gocha na happy new year, naende nkorengereria mwaka torae mwaka mbuya ore, naende nkorengereria omwaka oyo ntokore egasi buya, Ekiagera naende ekero egento gekorokwa Phoenix power matters everything. Igo ntobe to discuss egento twakora ase emiaka eye, naende inki togendererete, naende ngaki ngochia gokora omogano omopira one ase ase etamu yaito ya Kisii. Omanyete egasi yaye naende ake nogotenenera amang'ana y'enkoyo ase ensemo ye y'ecounty ya Kisii, mono mono koenekia buna mono nese eligi ya Kisii County League na omwaka oeta ntwanyarete koba tokoba chinsemo chiria chiatendire. Nabateba safari ende yonsi omoro oyo noro bw'eng'encho ntoroche ande ake etimu ya Mosora FC kegotiema na bokong'u sana etimu ya Mayaka FC. Omoerio oye Mosora bakanyorera obobui na bakaba barabwo abanyankongo Ande ake be ensemo eria ya Kisii County League omwaka oeta timanya nigo eratebe ande kera rituko riria omoerio buna mwakorete ekero mokorigereria overview yaino ase target mwabwate ya last year. Ase ase omwaka twabwate target ya last year because ko target to chitimu chiria ibere, ntwachiesa itwo twachiesa ase emitienyi nane, aba emitienyi nane eywo togaaka chitimu chigaakani, twabwate chipool ibere twabwate pool A na pool B, ekero bagoakani kera etimu ya pool A ngota ego automatically bakoenda eregion. na Pool B automatically baende eregion, twamanya gotwara intwe Camp Champions. Ekero twagete omopira aria Mosora, yaani Tendere, etimu ya gagete aria chiarenge chiarenge ibere, je champion ya A, champion ya B, bagaaka bagakora, egento gioka totakorete na awards totakorete, we didn't do awards, ereason totakorete awards, issues chia managed, Ekero chinshu there is a goal that the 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 was disputed and as per the law the federation richiko ekero omopira obe disputed the LCC egaikaransa immediately in that field. Bagateba let us award kira etimu as per the pooling. Igo we didn't give a trophy for last year, that was the reason but we have been ntwabaete uniform naende ntwabaete na emepira for that day. Naende I remember that day omo omose omogavana oito nere nachete aga chip in akabaa entuko ka transport for those teams chiarenge ororo. Igo omoigano obete omuya naende nkorengereria omwaka oyo Bono intwe tweganeti mono koba kabisa, ekiagera lasima okere korigereria chikura chiria chikare gochia omotienyi onana onane. Recall nabo oranyore togochia gokora before because eseason ekwera before chikura chigokorwa ekero eseason yaerire. Igo igo ntwebange naende I think the best team nekore ki? Negendererete. Emetareke titwere enseng'ana yonde kogokwanera igoro ya ndeke chifainali chia chigosori chia Kisii Catholic omwaka oete. Igo koreng'ana naye noteba ndake Egekombe egetanire ntu okoba mobuita togeti. The the mobuita togete because there was a dispute when there is a dispute yarenge ororo igo tokonyara koa ase abanto bakorwana. Inche ekero inde omoriki nkoigwa oko okonyora ereport for the match officials, match officials naye yachete ekero ba barete ereport ase ase LCC, LCC egateba the best thing what we can do for now because it was it was late at that time bagateba they ruled let kira epool the champion kira epool abe awarded and nero oyo noro omosimamo otenenete for that day. Omanyete ndake ase ligi ende yonsi pi, ndakere gotebeka ndake amang'ana ndakete goteba ndake apooling ya pool A pool B ase eng'encho y'obonge bwe chitimu na chirinjo na gokonya chitimu koba amo, Gerera Kisii County gotwara ibere, andake timanya andake ritang'ani pi yabeire andake ase Kenya naki bateba igoro ya history eywo andake ekero ekina kiabeire ase enchera nonye ekina nakeba ore omobui nabwenerete otoka oria okoira andake bragging rights chiogoteba ninche bono nabeire omobui o Gusii oratore andake Bomachoge gekakoba omobui o Nyanza. Eh, the best thing egoteba, you know even Gor Mahia tichieti koba crowned this KPL last year. You know, ekero richiko eri ndire ndiro lakini ase nare goika, reasons nchire omo match officials akorwa for that because naende unless tinkonya gochikwana in here but in details what I say, the committee ya decide ya decide bagaikaransa bagateba the right the what they will use let the kire pool egwe champion. I know even the Mosora was not happy because they wanted a trophy because nabo baorokia abanto ng'aki twakorire ki twabuire omopira. But the the amachiko ayio rende the law bono baikaransete aria, ba the rule abo naende I cannot do tinkonyara ko ko discuss detail for that because there is a there was a a way for the appeal, the Mosora did not appeal for that. Another thing ekero okorigereria Intwe muno norigereria KPL ya last two one years back ekere convention yabete Nyayo Stadium Gor was not given a trophy in the in the in the pitch. Circumstances nchio chikogera something chiaba chia gia skew. Igo I hope to explain it to Mosoro they understand even the Mayaka they understand it for that time. That is why norigereria naende Mosoro they have proved When they are in the region they have proved they, they is they can they, they are the best team. Nimete ndake bateba ntogokwana gochia ime ase engencho andake nimete nekamate naro ekorobire amang'ana ayio ase oboima andake korende final ero yagosoreti bwechete koba gekoera ekero goteba andake egoal nero yanyarete koba gekoba disputed gose koamererigwa nimete neng'ana egochi egosawa na gochia ase amararegete officiation o nini officiation ya egosori eyio andake ensemo eria yobobugi esirimbi timanya it's a it's a county Final, Referee ase ekero chio bagochorwa mbare the best of the best baria bachire ande ake amang'ana achiete arengete chibet amang'ana baria babeire consistent ase etournament engima korende bono a controversial decision yanyarire koba gekobekwa ase efinali timanya nkobabekire ande ake rimocho rimocho gose ande ake officiation yaito ntoraika kerengo. Omanyete engano ekero mo abare bonsi buna bare chicollege basomigwa. So far as a Kisii branch twairire twa twa train chirifari bachierire bachire tokoga refresher training and the ekero go compare Kisii branch na other branches I cannot eh, Kisii branch totang'aini sana but the challenge is nkobwatia ere emo eki eki morale monto abogete rituko erio to officiate the game because I know those who are in charge to officiate the game are barenge na naende Barenge the qualified referees. Na intwe buna ekere buna efederation ekere twanyora ereferee yagosire gose kende, tokonyara komopunish in the field. There is a law okomoganya, what you do, ogocha kwamo kwamoa sanction baadaye, kwamo moba omopira gwakora ki kwamotebia yaya, kwamorika riruba naende kwamorina omopira. Na eyio naro richiko. But those who have those who are given appointment, they are certified and currently they are in div one. Ekero they are the best top up lakini go depend omonto ndiri oyo akoboka bo akoboka naki togoteba okonyora atari koboka buya because look at even me cup of nations eye kwaroche iga iga rituko ndire okobua okora maana arenge buya at the end of the day rituko ndire okonyora maana abe omopira okomosinya it's it's like nonye mochezaji rituko ndire akoigwa abwate omoyo bwa ogocheza rituko ndire oro otegemeete omonto oyo atokonye kumbe nere ogokora ki? Nere okwo in officiating that is there. Number two. As officiating what we have done for, for last year ntwabwate egento goka match fixing saidi. Match fixing eye twanya make it sure to tori kobuga omopira neba na omonto ore kepi tori kobuga your area clan of area and that is why norigereria what we did in the final we didn't took teams referees from those constituencies that's qualified etwarete riche constituency bare outside that eyio nere so that monto tabasa goteba omorefari omoete noyo oseito. Another thing we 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 have done we have proposed some of the referees bachire very high top league naende challenge chiaye nchire koba chiroo challenges chire ororo for last year man officiating even payment ye chireferee nachirochio is a challenge from the clubs because onye omoreferee atete kobua omopira, omopira oraratire nake because of the payment naende okonyora nonye chireferee nachirochio bakonda epet Because epeti nkogenda bare Homa Bay last year you know ntwange last year this year nao ntotagete eriwa twate konyereta Kisii but there is a big challenge of the venue but we are planning to kora egento koroka assessment on 10th of this month toche konya kora esameta Eyio purposely e monthly ntobwate tokoka monthly assessment of the referees eyio ere under national office so that twa twa monitor those referees so that kelele ngekoba chinyinge so that nonye controversials chigoro chiria nchire bakobeka chinyinge those are the times bago bond twa twa discuss more details ng'aki gwakora toka oganchera egorie gose ogakana egorie. Emetanda ki'omochie bw'enyomba mono kobwatana naitwe abekere buna Mister Evans Mageka, omoriki omonene bw'ekeombe gia FKF orosagi rwa Kisii, goterera amange ritang'ani kerito gwesomi igoro ya eligi ya era ya Kisii County League bagotenenera tobanye kwemanyia amange ase intwe tokomanya nkai ore nkai ogochi onye toranyara koba gokomanya nkai kwanyarire koba gokoru Ritoche okoorera ndakika nerengete ende chifainali chia chigosori chia chicounty league Nimaete ase omwaka oyo, nimaete ngwaikera goteba gekombe nkenanire ase engencho y'obotutukanu bwabete getii, korende tokoirana amaiga ase omo entunda eria ende naende, onye tindasira ase endaki eye yarenge gati ya Tendere na Mbugia komona chichu chiasogete chigasoa ase ensemo ya Regional, Nyanza regional, Regional regional. na chirochio, ndakera nde ntosagete, naende award nero yareta ndake omochando moke igo ndake, korende engaki gwatebete, ndake ne budget nacho timu chitari we affiliate Yes, yes. kobora timanya Entunde eye naro, timanya aro ebudget ya awarding ero yarenge ororo entunde eye. Yes, we gave them uniforms and we gave them emepira, naende ekero okorigereria wa the budget twaenanete team nchirueti besa because I can tell you there is a lot of problems ase amang'ana team challenge registration, that's why most of the time we we to e treasurer James ako because monto oyo okwaegwa cash money. Oyo tokogenda in bank kwanyora echinde twatumia small money to make cards because you must have a cards, echinde twa make for make for kogora ma tokoroka chi awards. Igo we have never known twanya konyora direct sponsorship from national office, sometimes those are some of the money we use it naende twa twachanga for the finals but I can tell you twatwarire finals isato this has been the best. Chiabeire the best because at the end of the day egento gento giokomata twabaire uniform naende banyoire nko nkobaa tore go ahead bachiasera regional twabakanera egento goka registration last year nario gotakora tekio for this year ne regional this year igo ande this year we are we are Nibo nibo naende yakete yaborete Ndake ko No, kora ki buna no. babeire registered. This is the time ba baruete last year mbarueti omaete issue of money is a challenge even on orie most there is a lot of walkovers ita region nini because oko ogoika kwarigereria kito bos to push team chinyi ogochipush mono they will be out of the game naende at the end of the day itari talent we don't tokorigereria amang'ana chibesa mono what we are looking ng'aki omo omwana oyo ago ago come up Eyio nere echallenge twabeire naende we have discussed way for chi way for ng'aki chi institutions chikwa chiko chiko assist these local clubs. Bane okonyora abanto omonto club eproblem twatwarire ase ebilabu is management. Omonto okonyora gose kwaegwa elifu tano. Toteti gotebia banto kwaigwa elfu tano, aye naye naye ore ekerabu eki naende naye ote naye okoba etreasurer, naye okoba echairman, ye eki kiane giatoetire ase ebilabu. Number two, most of the bilabs mbiri honest to the to the people of the community. For example, etimu na eyemo kwa ere ase ecommunity, omonto achete go take show omonto oyomo. Igo abande ba gang up kogoitera gosaidia omonto onde erieta, because ebahati nyarebe orire chibesa whereby nyarebe oyio atarakora ki? Atararia chibesa. Omonto oyio ogende bwemincha, in the process ya okwemincha, abachezaji bakorire ki? Baumire. Those are some of the challenges chire ase ase ebilabu biaito and that's why norigereria most team chiaito chia look at last year, last year twabwate 14 twabwate 15 teams chia county league, this year tobwate around 22. Tochiachie chiria buna chiria chiarenge when we started. Last year twabwate chinke, ereason entang'ani because of finance, because of bakorwana among themselves, leadership wrangles, and another thing ba ba batari honest ekagera most people pull baka pull out. But I think this year, narorire county ya this year we will have many, because currently we have 20 teams. Where 20 teams echi lakini so far buna narigereiri, even you can, they can call, they can tell you, most of the clubs chiri chi chi chigoaka county league, mbaraakana besa. Lakini togotenenia because bataraakana, you just continue, ba ba in the process bakonya goakana, nkonya kwebanga bare so that omopira ogenderere because naende egento totagete we want football to co to continue. Eyio nere echallenge ere igo. Nimanyete gwatoira ndake etofauti ya ndake chitimu gokea komenta keria keirera ndake ase rirocho rinene kwabekeire andake ase emeri yao oboteneneri bwe chitimu ase ogotaba abasioku gose gotateba ekeene koirera chitimu chinde gokwa omoyo gose abosori gokwa omoyo na kong'usa magega. Abateire kore ensemo ye federation gwatemire korwana gati yabo koigwera chitimu chiria ndake chibwate okonyora gwa inse gochia chingaki andake chieroberi emenya kando nekio mbarore anke baratebe nonye federation andake teraba enabling environment mbarore barabeke elawama gocha ase ense ebo timanya inwe inki keria oratebane korwa ase mwaino oisane getanda kia mwatemire koira chitimu chinyinge chibese chiligi nonye chibwa emechando yaye iga naria etari kobera. Egento tigoteba tu we are really tried because nko muna most federation nkoenda tore baka chitimu echi ase bare ase ebitii biabo, twa discuss nabarobwo, twababoria mbokong'u ki bare abande bateba ne chibesa, twabatebia intwe kararosie because there is they must register in FIFA connect. Ereason totete FIFA connect tracking etiatobera rahisi na ntotware problem ya ya players double registration. Igo we really trying. Ye challenge nagotebia intwe buna abanto be federation not me everybody nkogenderera ngotomanda abanto ngaki genda ase gete gete igo nki amaoni ane twairanire totemete koirana nse mpaka ase abachezaji twabona naki nagoteberia egento twa discovered from the clubs Ebagoitana boka, not even officials. That's why inda today nkobatebia ng'aki ababere aba betu bia gusii, motagotiga goitana naende mweka, naende buna kwanyorire egento kebeke emesa kera omonto, buna omonto orure edonation, because egento gekero ebinto ebire abwo biakwa, chidonation chiria abanto bakorwa. Omonto orusirie elifu tano, omonto oche oteba na elifu eyemo yakora ki? Yarwa. In the process kumbe abande mbamanyete, abanto bagenkana ba ba pull out. Igo this year what we are really thinking, Can you improve the issue of honesty and transparent ekio nakio gesubuete ebilabu biaito nakio rigereria most of the bilabu bia Kisii mbi mbigocha kogenderera if that egento eki nkegochi gosuka naende they will blame because abanto bagokorigereria KFF barora KFF naye edona egasi ya KFF teri edona teri gochi gochi chikura ochi gochora omonto ache gokonya ebilabu for funding. KFF, FKF. FKF. FKF is not for funding. FKF is there to facilitate. But most people feel that omonto KFF nabwate komoa chimilion gete ogo assist team. Okay. Ekero policy ekero okorigereria ochorie branch gose sub branch there is no money for that unless and even national office, national office chibesa chioka onye gotoma ekoegwa chibesa chia FIFA whereby national FIFA eywo chibesa nchianye go trick down to the to the to the branch. Inche I can tell you inche gete narorire for my 3 years and a half in the office, egento narorire inche na amaiso ane last year, naende last month I think nabase goteba naroche, batomete emepira mia moja. Eywo bono nabase nere nabase gotenena ki naende nabo gotenena ng'aki, nkayanyareba nkayanyareba nyareba. In in the last 3.5 years, naki national office yatomire. Eywo naki tokonya korera, if we need chikura chigoika, abanto baito bachore abanto bare quality so that everything gekorwa national giacha mpaka trickle down here. That's why norigereria. Even youth programs, tobwate egento korwa women programs, echio echibwenerete koba funded by national office. But I can tell you, obore youth rep, tagogotebia kende gionsi kere ororo. Nobore esub branch, obore ebranch. Igo nere aganyererete national office ekore ki? Etrickle down. Igo, what we are saying, apart from efederation, Clubs management nabarabwo batware egento goka elections because in elections nachirochio nchibakonye batware omonto obwate imani gocha eseti ase eteam naende bachorere about five officials. Five officials abwo nkobakonya bare ko ko look for for funding for for donation from various people. Lakini batakoreti boigo still Kisii lasima togenderere koirana nse. Amatanda akere onde osanga amange igoro ya enkoyo y'ensemo erogoro gosima na mono ase ekaunti ya Kisii eyio are omorai ensemo yaye na baria mwanchete gotobwatia nabo tobwate ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News Website www.ndizitv.net Buna baria baikire chinsemo chiria chia Facebook goikera bono iga nocha iga Joshua oga goteba buna I'm following from Kitengela Kajiado Mbuya mono nindoche iga Charles Lwanga ateba buna nche emekere buna omwalimu Charles Lwanga Ogato korwa chinsemo chiria chia Keng'uso. Salamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka pamoja na wewe ime. Mbuya mono sana oyoankane buna Charles Lwanga gati ya baria bagento toikera chi sms chinsemo chiria chia Facebook. Bono gatukorire ndake Ogokina kwaanda ke eligi ya Kisii County League ase obwango iga na buna yabeire ntobwate engaki eyemo tokanyora etimu ya Small Simba na Getembe konyora bakaba ndake baria basukete korwa eyemo ase eyemo korwa ase ensemo ya Kisii County League buna togokwana bono iga ndake Small Simba yakinire mpaka ase elevel ya FKF Division 2 entonde eyio eyio nero toroche ndake chitimu buna chiabo Gucha Youth na Bomachoge chigosoa korwa chinsemo echio buna togokwana bono iga chionsi pi naende chiaikire ase ensemo ya Eligi ya FKF Division 2, Ndake ase entunda yaye tare korora ndake etimu ya Tendere na Bugiakumo buna togokwana iga, Tendere yarenge County League inse y'omwaka, buna togokwana iga ere ase chinsemo chiria chia FKF Division 2 magega y'ogochenchia erieta na koba ndake etimu ya Gucha Stars. Timanya ndake ekero okorigereria iga buna ngaki yaino chitimu chiria chia chiaeterete eligi eye mobwate chiasukire igoro goenda ebirengo ebinge Naki mokoigwana ekero Da, eh, ase ase intwe togogete because eh, ekero tware twasoete office chitimu twabwate ni ibere chioka isato. Twabwate White Arts, twabwate Nyambururu na twabwate na Sameta. That time ko Sameta yairwe egogokoba yarure ororo. Igo since then nabo okorigereria progress ya office tiamekiri because Bomachoge roche nero, Gucha nero, tobwate Gucha Gucha Youth, tobwate Small Simba, In shortest time in 3 years oroche we have about 4 teams igo ase inche ngoteba we are really doing good thing eh we are really improving egento gioka getogotosumbua is igo nabasa goteba echallenge ororo is just funding issue nero natete gokwanera amang'ana even the referees we did ntwabwate referees bare competent in div 2 in div 1 even in NSL bono iga ntwatwarete Tobwate saii ntwatwate referee eyemo ya Kisii eyachete KPL oyo Edwin Moturi assistant referee. Aya amotienyi last year amotienyi onane riria anyore asoete and we are hoping on March kotwatore two set of people bagosoa KPL. Igo another issue, Issue eye nagokwana ne issue ya ya NSL, NSL ntwe ntotagete tumete abachezaji bande, totware chireferee around three set of uniform referees. Naende already we have rite baetire bakora assessment, we are hoping ngosuka bare. Tomanye gocha div one, div one look at ntobwate Morocco, ntobwate Edwin, ntobwate Isaac, ntobwate Linus, I can name them. Ntwabwate div one referees but I can tell you for now tobwate div one around 10 referees in Kisii. That's a great improvement to us because nabo ogoteba ng'a ki things are really improving. Toche div two korwa regional, regional look group yabo Sulfa, you know Sulfa nere twachakerete orenge Yeah, zero. Sulfa Ahmed. Roche Sulfa from zero babo Neima, babo Kizito, for muna twasoete iga mbamaete anything but now they have come to, the, to be the top of top area. Igo somehow even the referee coaches, look at the coaches. Because you cannot say a team cha improve igo, even coaching system yetu ya Kisii, even if there is a problem of funding, there is they are, they are really improving because otwa team ichiko train igo office yetu matuka atwa because we are about 80 coaches chiri Kisii. Wabwate kabdi. Sayi roche ese Kisii now we will After after tobwate C tobwate na CAF B. Currently naye bono ase Kisii bono we we have two different two coaches babwate CAF B that is Ongwae and Vincent Nyaberi. That's ekero okorigereria this is our time nabo oko oko okoeakera egekuba. Look at even CAF C, CAF C tobwate tobwate currently we are four, tobwate Retieri Oyori, ntobwate Saidi Moses, ntobwate Makori, ntobwate Magoma. Eproblem yatokire because naende nko discuss abwo eproblem yabeire eyemo amang'ana a coaching CAFC. CAFC tari omonyoka otebe ng'aki ebranch ebwenerete gotoretera coaching course CAFC. We have tried koreta ecoaching course CAFC eche because CAFC tari matuko atato, CAFC toka one full month. CAF ekoba monitored by CAF, not even a federation. Chiamatemu onsi pi akomakigwa Cairo, Egypt. Twatebire abanto baito naki babekane amo, totware amo nonye 20, 20 participant so that 20 participant abwo tobeke tomababekeirwe tobeke training every Kisii. I can tell you oh, 001, Captain 001 Togatiga kobatebia, ngatebia association ye chikochi yabo, nkarabeka ng'a to et so far tokanyora abachezaji chikochi chitagete chionly four. You cannot call somebody korwa Nairobi ache go coach KAFC for full month because it's a full month. Ere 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 details tori tori gosoka korwa oo. Omanyete egasinya that's why ekabekwa even Nakuru nkwarora babeka Nakuru, egatoka pasipo babe less ekairwa ekairwa back to Nairobi. Lakini kobaratake yebe Kisii, we must have participant more than 20 baakane. Naende tori goakana rero, ogoakana bef before eyio nere echallenge ere bono, ogoakana before. Tari eye buna bono twakora you you remember last year ntwakorete coaching course ya CAF D at Getembe, I can tell you today up to now some of the coaches baria twatraineti mbabwate skills chi chicertificate chiaito tobwate. A reason they didn't pay omonto are gotigerigwa eyemo lakini tokarora because we atagete knowledge tokamotigera lakini egento Mpaka bono toka mbarabwate certificate. mbarache gocha ko certificate chiabo nonye intwe buna office sometimes tokoba demoralize when you want to organize something kwanyora omonto kwamotebirie inchuo bono training nere because at the end of the day ekero obwate course cab D that is a diploma holder oroche abanto Soma mbari go aye enkoyo. eh enkoyo naende ekero okore university eyio ne diploma. Ekero okora university, bono okonyora abanto baito embate mbabwate okogania gwa ogotwara chicourses lakini chibesa nachio is a challenge. That's why ekero abana okonyora ogosinyonya omotreasurer sometimes ikomorora amabera because eko ko omoinstructor okokwison you know very well even mpaka saa hii akomboa buna ki sasa watu wako Obajaitoa chochote bono to see which budget orarusie oche komoa chibesa because at the end of the day oyo oyo ochete training ng'a nyarebe. Eyio those are some of the small challenges tobwate but I think buna riria tokonyora FIFA funding naende neba FIFA funding ekoba eproblem because lazima naye ororokie korwa enkoro yaye ng'aki notagete. Mwanche morire nanye kobwatia aya onsi pi twenche kwemanyia amanga ase oboime arengete enkoyo ya Kisii naye tobwate ribaga ria bene riria gotwara omoriki omonene, Secretary General, ase ekiombe gia FKF ase orosaki rwa Kisii ogoterera amange igoro ya keria bakorire keria getaraba buya ninki kiairire ebinto gotaba buya goikera bono iga ande ake aya onsi pi onye kobwatia ibori rinde rionsi igoro ya oboteneneri bwenkoyo ya ensemo ya Kisii nabo okoboria aya onsi pi ensemo ya kabere Tobe togosanga nere amo agatebia Andake, Goikera bono iga Andake, onye baikeranirie aya onsi pi, bado nabwate ebiagaso naende bi'okorigia ekerogo kende, onye baisanekirie ebi bionsi pi, gose nkeroro getaraisaneka, gose mbaroro bakomosuguma naende anyare koba gakogenderera. Aya onsi pi, tobe tokoenda ase omotego moke gose koirana, ntoenderere kwemanyia amange. Ndizi TV. Obwansu bw'omogusii. Wima Electricals. and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okorwa amorokererio y'obobwenia ya Ram Training College egotoka ime y'omochie o Kisii nigo egokomanyia buna nigo bakorwa amorokererio y'ebirengo bia igoro na nigo bancheire nekeombe ki'amang'ana ye chisemi, Technical, Vocational Education na Nursing Council of Kenya. Nigo babwate amabaga ase chikosi chikobwatia, Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work, boigo nkwegeria bare Theatre Technology, amaegerio a HTS, Nuscop nkorwa bare. Nigo bagokora amatemwa a Kenya National Examination Council gose KNEC. Ase baria bakorwa atambe mbabwate chihostels chi'okomenya. Nigo bare ase enyegetari ya Ram ere ang'e nekegambero kia Kisii Law Courts. Mbabwate orosagia ronde ang'e nekanisa ya Deliverance Church ime y'omochie o Kisii. Apply ribaga bono ase PO Box 81-40200 Kisii gose oake esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, isato mara kabere, ibere eyemo, enoti isano, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, enoti mara kabere, ibere isano na ibere, isano isano nemo, gose enoti isano na ibere, ibere isano na ibere, kianda enoti isano isano nemo, inye kianda. Nabo kobarikera riuko ase email yabo info dot ramcollege at gmail dot com. Ime na isiko y'orogongo rwa Gusii abasubati nabange bagokora emeremo eria ekageire koba nero ey'abasacha. Mosocho nyakonya motoro, mosocho, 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 mosocho kaende mosocho. Nigo toratarere abasubati aba iga erio komanya ninki gekogera bakora emeremo eye iga eyio ekageire koba na ey'abasacha. Umera nainche Dorcas Kemuma ase omoroberi bw'omokungu Osengo, erio nkomanyie amange kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chi'amarogoba ime ya Ndizi TV erio tomomanye omokungu Osengo ning'o. Bw'omokungu Osengo, Jumatatu chinsa ibere chia botuko na Dorcas Kemuma. Esukuru y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao bi'oborundia bwe chigari nabo okwegera ekerengo gia A2, B1, B Automatic, B Professional, C Light Truck, D1 echio chire PSV, oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV, oborundia bwe chibus, CE Heavy Trucks, F PWD chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B Executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mboria buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima. Aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborunde bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. amange. Batarire ime y'orogongo rwa Gusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire aase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Chitariki ikomi na inye chia kera omotienyi o kabere kera omwaka, eri nerituko riokoorokia obwanchani gochia ase baria twanchete, yaani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit uishi nami. Intwe buna Ndizi TV, Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure koorokia obwanchani bwaito gochia ase abana ba Keumbu Holiness Children's Home. Nabo ogosanga naintwe keria egeke oranyare koba gogotwara ase ogogekia ase chiabisi chiaito echio chigotoka chinsemo chiria chia embassy ekero okogenda Nyakoe gose oake esimi goetera ase enamba enoti isano na ibere inye isato isano na emo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo. Teni tu, uh, tushare kile ambacho mko nacho. Tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kile ambacho uko nacho, mlango iko wazi. Karibu sana na tunawakaribisha. Boigo nabo goikerana nekeegwa kiao ki'obwanchani, buna bono endagera, chianga, ebirarero, ebitambaa bi'obochenu bi'abanyaroka, ebikoroto, egati ebinde ebinge, ime ya Keumbu Holiness Children's Home, chitariki echio ikomi na inye chi'omotienyi oyo igo kabere, omwaka oyo chilifu ibere na emerongo ebere na inye, erio kobaorokia obwanchani abana abwo. Keumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa ase more na Ndizi TV igekobwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, ecompany ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egati ababwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Negento ekiya konyora ebinto bi'ogotumeka ase eduka, na negento ekiya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited, eyio ekoonia chitaya, chiwaya, na ebinto binde ebinge bi'ogotumeka ase estima. Nkoonia bare chi wall brackets, chiwaya chia East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4 feet tubes and 2 feet tube, kisockets, na room heater, chifan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore ime y'omochie o Kisii opposite DTB Bank ang'e na Shell petrol station. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano na emo inye isano na isato isano na isato enoti enoti mara kabere. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Tari borogi, aya iga namasobo. Tari borogi, aya namasobo. Oe, tari borogi, aya iga namasobo. Tari borogi, aya iga namasobo. Omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nakwariganirie ase omoroberio bw'egesinga ki'amasesenia kera rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi na ibere goika chinsa inye chiamambia. Ase gochakera chinsa ikomi na ibere goika chinsa ikomi na ibere nenusu tokonyora amatero amatoereru y'ogosasima. Pokea sifa na utukufu Yahweh. Gochakera chinsa ikomi na ibere nenusu goika ensa eyemo tonyora amarandia korwa ase abarandia ao ao. Gekoraga ensa eyemo ya mambia nonyore amatera y'egesinga top 5 amatera atano amakenonoku kegima. Gekoraga chinsebere chia mambia ninkoretere abateri ao ao erio onyare gosanga amo naintwe eye masa eyemo aka chinsa isato mwanche omorigereria nonyore request hour ase ogosaba ogotera kwao. Kera rituko ria Jumapili 12 goika chinsa inye chia mambia, tomacha korigereria egesinga ki'amasesenia, bwesamorere amasesenia ao. Tari borogi, aya iga namasobo. Tari borogi, aya namasobo. Oe! Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono koenderera gotengera Ndizi TV ogwansa omogusi omoroberi bwe chigosori na inche Ndemo Stephen Captain 001 Togosanga amanga arengete chigosori rero iga ase estudio, nigo tobwate Evans Mageka, baria twarenge amo ensemo entang'ani y'omoroberi, oereire amange igoro ya keria bakorete buya batarakora buya, ande ake ya Kisii County, na amang'ana oboteneneri na amang'ana y'amagenderero ande ake ye chigosori. Korende ake nimaete twasangire amange sana arengete keria mwakorire keria motarakora, korende timanya aro nkeria oratebe kando na esupport mwancha konyora na FKF, korwa ere ensemo ero ya eserekari. Mono mono ase eligi ya Eta, nimaete eri neligi rake eserekari yarenge ase emberi ye county na eserekari ya omogavana Paul Simba Arati, timanya aro nki rwateba igoro ya oboereria ase eng'encho rimaete mbwate mokonyane mwensi pi korora chigosori chiakirire ime ya Kisii County. Eye so far ntoranyora obokonyi bore bwensi ase county government ya Kisii, Erio tobeti this time bagomba mbache basisie ebilabu because ogokonywa is not a must bakonye efederation bagokonya direct to the clubs bache ba assist agokonya konde toetete county government ekore is to levelise the fields because eyio nere enchera eyemo bagokera bako levelise ebitii igo one way they have assisted us naende ba assistire ecommunity na ebilabu to improve because mono mono egento gokwa infrastructure na egento kende toratake barakonye If they are willing, ekiti keria kiabo kebe operationalized because eproblem ere aa is monto twa buna nokonyora offices twachire chiofisi echio, buna na amaroom naro ororo. Echallenge eye is the ne chibesa chira chiraba released, I don't know national office etari national government etara release gose eche ase ecounty but we are hoping mba mbache ase final yaito. Bagateba they are starting egekombe kiabo kio ki'omogovernors governors tournament naende ekere ekere twakwana ne chairman ya ya sports egatotebia mbabwe mbare target korosia ebitii gete within their course kera omo MCA nache arosie ebitii ase efinancial year ya omwaka oyo. Igo bono financial year ya omwaka oyo buya bemaete ekore omotienyi o sita. Igo we are hoping by omotienyi o sita otaraika ebitii buna batebete nkorosia bare. Naende they will give support to the clubs. Eyio nere nere ng'opeti for that. Lakini meanwhile, intwe egento gioka togende ko insist, a sport policy paper. A sport policy paper, it will help ebirabu more kokonyeka directly from the county government. Igo togo appeal to the MCAs, Barete sport policy paper, banye draft, because already ntwa drafted ntwabaete nere ase ministry, banye struck mapema, banye rosi so that that's one way ebirobio bitu bigokonyeka. Naende ase taiyo oranyore nonye ebirobio nabo bigosaba even money from them, they can do loaning. Enga is the same buna eria sport fund ya national government nere eche ase ecounty. Eyio nere enchera only way we can, because sport fund eyio It's very itemized, amang'ana ya infrastructure naro, training naro, capacity building naro, naende even even issue of transport koa chiteam nchire ororo, even lending chiteam nchire ororo. Igo four items bagwanchana sport sport policy ekoba they ebirabo birakonyeke mo so much from the county government. Ebia sub county league na county league. Sub county na county even regional even even div 2 because egento kerakonye mobe funded mogotwara ne mogotwara ecertificate mogende registrar motware ecertificate from registrar of society because go and register clubs or register club kiao because nowadays ntori ko register under ministry of sports nowadays bira bionsi bikoba registered under registrar of societies ogende ororo okore documentation abo origie ebirabu bia abanto batato three officials batware KRA ID number good conduct ogende o apply for the for registration I think the, the highest money you will spend is around 6 to 20,000 gati abwo because ebinto bire ogwaka ogwaka nabio cost for that money igo. Ekero twarete ecertificate eyio nabo ogotumia gosaba funding from various institutions. Ndake nimaete kando namagare egetanda kia eserekari na efederation ase bakoumerana, nimaete igoro ekero tore eligi ya Nyanza Regional League emiaka etato gochia magega, twarenge ase twabatanage chitimu chiareng'aine chionsi korwa Kisii na Nyamira, korende buna amatuko agosuka, chinge chia Kisii chiasoire FKF Division Two, echinde chia Kisii chiakurwa omoyo, na andake riria ndake goikera buna togosanga iga, Marori to bono ntobwati namba eikeranete, naende ake ntoramanya boronge ande ake, ekero tore tokwana igoro ya Nyanza Regional League, nigo tobwate enamba ere either 14, 16, kera ase gose oboteneneri bwa ensemo eywo bwe chinsemo chionsi nabo bokoenda ki enamba ye chitimu chikoba. Ase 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 Homa Bay na Migori babwate 16 teams. Kisii na Migori, Kisii na Nyamira tobwate 16, Kisumu na Siaya babwate 14. Eh, region ero totakire chitimu 36 only teams chitakire oo. Eh, egento egento kwamboria and I want gokeiraneria naende ning'ende gokeiraneria. Kisii twabwate equal numbers when we started, that is 77. Ekero twagenderera, egaika gati etimu ya Kuketembe. Etimu gikao gikao gekaegwa ogokova, chigokova isato eka lose ekarua eleague. Getembe nere because of eywo nere ase korokwa more because of challenges chie chitimu, nere ekaegwa ogokova eka lose. When the law richiko ekero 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 etimu ekolu ekero etimu ekoegwa ogokova, bono mbari kobwatia ecounty eywo barwa, bakobwatia richiko ring'aki rie eleague eria rigoteba. That's how Kisii Yaluseti two opportunities. Another pa etimu ende yaito ya Kisii twaluseti ngesusu. Na egesusu nere ekagenda ekaegwa ogwokoba because of challenges chie chitimu chiabo, ekagera Kisii toka lose three slots. Bono ekero togoikaransa LCC ekero bagoikaransa in that committee, bakanyora chitimu chia Kisii nachio chikorete ki? Chi chichieti gokora emepira chikarwa oo. Bono ne richiko ria omopira ndire ororo. You cannot togotumia basis ya county by counties. Ogotumia ng'a ki mirenga chiakora ki chiasoka korwa ase ecounty chiakora ki chiairana. Igo we are hoping naende this time naende buna narigereria already totigareti six teams ase ecounty. Naende buna narigereirie totachieti korenda we will even lose more because of abanto beyanchete monto atagete gwanchera naki ebe challenge nero. Chances chitimu chiro chibere isato buna narigereirie Titochieti korenda chire within Kisii, ribaga riaito eria naende ria Kisii nkogenda rire, naende to lose more. But when you compare with other branches ba is chiabo Migori, Migori omanyete Migori tebwati even div two. Ki Migori, Nyamira, Nyamira nebwate div two. Naki okorigia Kisii ntobwate div two ntobwate abange. Ereason Kisii tobwate the region ya Kisii tobwate abange, You know riria twasoete office iga chitimu chia promotigwe ibere gochia div two chiria chiarenge from Kisii. Naende region eye this time etwatanganete egatokera egatwaa ribaga togatoka bosio. That's why mbachiete ko balance ng'a ki Kisii div one div two yarure oo intwe Nyamira twe ebabwateti merits chiria chia chiekio. Igo that's why problem eyio ya balancing etaiyo. But we are hoping ase amabaga aria aro because tonyarende tonya retain in the future so that tonyare gosuka korwa ororo. Ntobase konyora twaikire gati twara etimu yende nkwaro etimu yende ya div div two yarwa ekokuchuni because of financial challenges chiababwata na political political issues. Lakini egento bakorete ekiya. They said we have surrendered baka the law allows federation neanchete federation eka allow tokakora ki mo go change of a name toka change the name to Guja Stars and Guja Stars that's why ekaira ribaga ria Ichuni because change of a name. Egatokera bono ribaga twabwate naende ria eria region ya Tendere nario rigako rigatwara echallenge buna eyio bono because. Ekero mokwegwa ribaga, more kwegwa buna Kisii, mokwegwa Kisii na Nyami na Nyamira. That's how ata teams chi because ekero okorigereria ete etimu ya Kisii chiatakire gotoka irenga only two kogenda regional. Bono ekero ribaga riacha egatokera ribaga riacha egatokera magenche mageba tendere Egachenchia erieta tumage tumagenche. That's how naende magenche eyio you know magenche yarenge de yarenge ase county league. Egatoka bagachencha obwane bakagenda magenche. Ribaga rinde ria ekero riatoka toka argue ekero bamente ekagera geturi ekanyora ribaga because it was number two ase top the ase ase epool eye. Igo bono ekero okorigereria the bo the ekero kwarigeretie number two na Nyansarai yange number two from that side. Ekero baagete ekero twarenge play off geturi igo yakote number three. That's how geturi Geturi kairirwete. Ega- Ribaga ria geturi kairirwete. Geturi, Geturi ekorwa from. Nengoteba ribaga bono riogosoa ase regional league. Geturi eruete korwa ekero etimu nero ekero amabaga amentetwe, ekero bamenta LCC, LCC ya Kisii, omonto tari korwa Kisii akorokwa Moses Saiti, na echairman ya LCC akorokwa Beyera, na omosecretary wa LC wa wa bwe region akorokwa Nyasani. Those are the people who sit down bagateba there's a chance are there, naende ekero bakera chance riatoka that's how Geturi got the chances. Akabwati merit. Merits, they found merits ekanyora most people wanted lakini bono tochaka korusia monto kando onyore otige mini league. Mwanchomerere ande akeyio naro abange y'oboime arengete ande ake oboteneneri bwa chigosori ime ya orogongo rwa Gusii, ekaunti ya Kisii, ekaunti ya Nyamira, korende ogosegeta enaki buna chitimu chiaino nchiri goku chitimu chiaino chiasukire bosio mwachitiotereiri nibo moratware mwabasirire korora buna bagenderere bosio. Ande ake tochi gokora gati ye chinsemo chinde ntwabwate ande ake ensemo ewiki yaeta ntwatwara chigosori ensemo ya Kisii School chigosori chia Kisii School Open Tournament Na ase Open Tournament eye twabwate gati ye chigosori chiri chiagosorigwe na ase ensemo eria ya volleyball, etimu ya Kisii KMTC kanyara koba kegoika ase emeri ye chifainali ase yagosori amo na etimu ya Sagegi Secondary na ase egosori eyio nigo KMTC yabuete chigosori echio ase chiseti isato ase bosa buna tokorora chibicha korwa Kisii School. Mafans wanakaa wakali kuliko wachezaji. Ase egosori ende egosori ya basketball chifainali chiarenge nacho chintindi sana chisemo chia Kisii School na ase Kisii School yaumeranete amo na esukuru ya Nyanchwa Boys ase chifainali chia basketball na ase egosori eyio Nyanchwa Boys ekanyora obobui bwe chipointi emerongo ene na isano na ibere ase emerongo ere na eyemo abwo ande ake ase omorokia omonene o Nyanchwa Boys Kepha Mogire anekire buna ngati enchera y'okwearigani bosio bwe chigosori chie esukuru chirache ase amatuko are bosio. Hii iko na muhimu sana because it's a pre-season match. We are likely to meet again at the county and we play most likely a final with Kisii School. So nimetumia ku prepare and see what is like to happen at the finals. Na tupatia clue what is like to happen at the county finals. I choose the approach because Kisii School are also quite tactical and they have very intelligent kids. So if you are not tactical, they are going to beat you on their intelligence. So I said also to brains, especially on the tactical part of the game, and we're able to win that match. Our players, our players are very tired. We started, we started our championship on Sunday, while other teams started on Saturday. We played three matches back to back, and my boys, I want to congratulate them. Wako na pumzi, they played all the three matches consecutively and won. So imetupatia gas ya kwenda county and the regions and play two matches during a day. This time I have very tactical, very tactical players and who take instructions. Last time I've been having players who take instructions but not very tactical. The kind of players I have this year, they are very tactical, so we expect a better Nyanchwa at the regionals. Nyanchwa Boys abwo ase eke egetambe babere abanyankongo ase ensemo ya Kisii emiaka etebwatekaine korende omwaka oeta Ndake Kisii School ekabaka isiko korende bakaumerana ensemo eri ya regionals korende ase omwaka oeta bagakora namba isato ase ensemo ya Nyanza ne etimu yabere koba gekobeka omokisa na ase chiosori chie chisukuru eimokereri mono eritari orogo rwa Gusii ase eng'encho ase regional kera engaki twarire boigo ensemo eria chia semi final korende ki baikire aria ekero banyora chitimu buna Gor Mahia nachio chibegete omokia omonge ase basketball Yabakong'era ake korende ensemo ya national timanya nki oratebe igoro ya basketball mono mono Nyanchwa Boys. Egento gioka nagoteba the the team eko noko nomorai otenerete coach Kefa is he's a passion person abwate passion sana so amang'ana a basketball naende nainche nako Nankokia buna bono nainche rende ngochia koba eshabiki yaye tindi coach ya basketball, nki rende egento gioka nagoteba there's a really they are really improving naende nkoreta bare erieta rigiya ase Kisii, egento gioka nango appeal if there is anywhere babwenerete koba assisted let them be assisted very much because bari ne chi ne chitalent chire iga aria ase esukuru eria ya Nyanchwa, nabo ekomake nonye ebe ya academy for the basketball ase ecounty even ase ecounty even the region because when you see Nyanchwa is really coming up onyore esuponsor baroche chikoti chibe nonye ibere I think they can abana baria mba improve because at the end of the day ekero bagochesa aria bakogenda barara barosa batia amagana amange oko gose obosari bwatiga igo we really need babe supported so much. Ere tabwati obomanyi bwange bwa basketball, korende kere nyanchwa ere agosori, nomomoirore kanari gakonyetioneria na okobori nase esukuru eyio gosirwa kwenekio buna yatwarire ande ake facilities chisaine chirakonye abange na abaorokia abaorokia abange ba basketball korora egosori eyio yakinire. Tokora chinsemo chiria chia Kisii School Open Tournament nase chinsemo chiria chia Chifainali chi'enkoyo nigo esukuru ya Agurusare banyarete koba goika chifainali ensemo eyio ase baumeranete amo nesukuru ya ensemo y'etimu y'enkoyo ya Kisii University. Egosori eyio eyaerete makari y'egori eyemo ase chitaika 90 ase chipenalty. Etimu ya Gorosare ekaengerwa netimu ya netimu ya Kisii Kisii University ase chipenalty chinyinga chiabo chiatugutetwe na kwerera ndake chipenalty Kisii University kobua ase isato na Gorosare kobunga chipenalty ibere. Ya Gorosari nabo babete namba ya kane ime y'ense ya Kenya ase chigosori buna chiga. Timanya nkeria oratebe igoro ya Kisii School korende chigosori buna chianente ribaga ase Gorosare gocha ensemo ya Kisii County na nyora buna Kisii County nabo gochia koba abarigania naki ebe ensemo ya regional omwaka oyo igo mbachete komanya naki eclimate kia Gusii kere naki okogosori kore na Kisii Kisii School koorganize etournament eye yabeire ande ake entang'ani ase emiaka emenge ntoratwara open tournament. First and foremost nkobakera emanagement ya Kisii School for ko organize etournament eyio, it was a 2 day tournament. Naende nkobakera mbuya mono because that was one way showing case and showing a case that the Kisii we can host Igo in future tebase kobare for this year tiga kera omwaka. Number two, omopira bwagetwe ororo even I was not in attendance but the it was a quality game because most young people played naende bono naende tokoira engaki kokaribisha all teams go Kisii kori for that day eri ekero tokobwate region of regional secondary school region tobwate national region naende I think those most teams basketball, football in preparation for the coming events chikare gochakera motienyi tinki motienyi okabere. Igo inche buna ndoche we Kisii we are really making a talents gose ekero okorigereria abana baria bagoakaria abange mbaria bagoaka ebirabu ebi biaito bia abande bagoakera county league abande bagoakera regional igo I think they have kwaigwa nonye coach Mogire agoteba now abana baria batwaria experience now now experience keria bono nakio totagete bagetumie in a field because totagete ekere ekere second schools chigocha iga iga we want one of the our schools chia Kisii Kisii region eire trophy eria ya Kenya engima tori even ya region Kenya engima because I think by that time noranyore ebitii bionsi biabeire intwe buna efederation we will have a meeting with the abanto ba sports ba ba secondary schools for preparation for the for for preparation yaito batebe ase to kera omonto atebiwe roles chiabo chigo play because one way is we bring a lot of investors in Kisii and we totagete kera egento kebe smooth learning. Igo one way the talent will be nurtured in Kisii for the first time. Mbuya mono sana igo onye kore omonchi bwe chigosori mono mono chigosori chie chisukuru manya buna entunda eye ntotware chinsemo chiria chia chigosori chikogosori korwa esub county, county, regional chionsi pi nchibe ase ecounty ya Kisii igo naki bono orore amang'ana amaya korwa aiga na nimanyete ekero ore ehost nkonyora ore ande ake obuya obonge bwokorora chigosori buna echio gokora ebiasara na binto binde igo Genderera kwerobera. Korende togosoa ase amang'ana arenge tanda ake eligi ya FKF Premier League, nimanyete chigosori ao ao nchirobeiri kogosorigwa chiagosorigwa rituko ria rero echinde nchirobeiri rituko ria ankio. Korende ankio Nairobi City Stars eyio goikera bono iga ere namba ya kabere ase eligi ya FKF Premier League totararora amachibu ye rituko ria rero Nairobi City Stars nechikoba gekogenia etimu ya Shabana FC egetii kia Machakos Stadium na goikera bono iga Shabana ntori namba ngiya Pressure nenyinge eroro ndakeria okwandikera abagosori abageni, coaching engeni, technical, magega ya system chiri goitaberana mono, egosori ya bwango ya Shabana ne friendly ande ake yanyara koba kegotwara naye etimu ya Mara Sugar yaerete makari ye chigori ibere, rituko ria nkio timanya ekero korire omopira oyo gati ya Shabana, Nairobi City Stars, mborito ki okonyoa. Eh, first and foremost ngoteba abana baria ba Shabana they are really, they are really keeping up buya, the mood is good. E challenge yabo first leg I can say Ntwachete tokaana imani abana baria bacha bachagetie etimu, nabwo batokos because twabaete ribaga, tokang'aki rende nabwo abwo bato bachiche bachi batoira KPL tiga tobatige. But I think the new coming coach Sammy Pams Omolo. Omolo, Omolo have done a lot of changes buna narore, naende changes nachioche nke kera kera agetwe omopira iga moiso onde, gocha oretie ba Teski, mbara orete chigolikipa from Bandari, I'm hoping tomorrow Shabana will win a game so that torararwe ma mahatari. Shabana if Shabana wins about five games, five games we will be in the in the Etorabe zine ase position engiya, ekiagera echallenge yarenge ororo most buna nateba, ntwachire wachezaji mbachete koretwa baria bare babwate experience but now this second leg naro barete experienced players, let us totware hope tomorrow we will win naende totware hope that Shabana will remain in the KPL league. Nimanyete nimbe inkorereria amange igoro y'ayio, korende amachibu a bwango a rero korwa ase eligi ya FKF Premier League rituko rero nigo Tusker FC yare konyegania etimu ya Bidco United. Bidco United yanyonyonsia etimu ya Tusker egoro eyemo ase bosa. Kakamega Homeboyz nkogosori barenge na Muhoroni Youth egosori yaera makari yogotabekana. Nzoia Sugar nkwarigania yarenge Posta Rangers. Posta yanyekong'onta etimu ya Nzoia Sugar igoro eyemo ase bosa. Ntwabwate egosoria ende egati ya Police FC yare konyegenia etimu ya Gor Mahia FC ase egetii gia Police Sacco Stadium. Ase egosori eyio nigo etimu ya Police FC yanyeikore etimu ya Gor Mahia FC chigori isato ase eyemo, na inyora buna negeka egetambe sana korwa Gor Mahia esiria egosori zitareka rituko ria rero yarenge omwaka oeta ang'e omotienyi o sita osaba korende Police FC nabwo ande ake batenenirie etimu ya Gor Mahia FC na egosori erere bono iga negosori gati ya Sofapaka yare konyaigania etimu ya KCB ase egosori eye Nigo Sofapaka abekwa omokia na konyekoora etimu ya KCB chigori ibere ase eyemo. Goikera bono iga, ekero nkorigereria standing, ensemo namba eyemo nigo tobwate Gor Mahia FC bado chigosoria emerongo ebere, chipointi emerongo ene na isato. Posta Rangers magega yokonyora obobui bwa rero nigo atumire goika namba ya kabere ase abwate chigosoria emerongo ebere, chipointi emerongo isato na isano. Police FC nabarabwo magega yokonyekora etimu ya Gor Mahia batumire goika enamba ya gatato Ase babwate chipointi emerongo etato na etato, Nairobi City Stars, abwo barenge enamba ya kabere chigosori chia rero chitaragosoriwa gose magega y'amachibu a rero, nigo basukire mpaka enamba ya kane. Tusker FC magega y'ogoikorwa rero bachire enamba ya gatano ase babwate chipointi emerongo ebere, chipointi emerongo etato na eyemo magega y'echigosori emerongo ebere. Ekero nkorora ensemo ya inse ya relegation zone, Nzoia Sugar magega y'okogosori rero nigo abwate chipointi chipointi ikomi na isato ase are enamba ya mero emerongo enamba ya ikomi na isano na isato. Shabana FC goikera bono iga chigosori 19 chipointi 17 ase ande ake Shabana tibwati ribaga riokogenda inse ase eng'encho omong'anyi gati yabo na Nzoia Sugar nigo ore chipointi inye na Nzoia Sugar ebwate egosori eyemo igoro yaye. Kariobangi Sharks Nigo ebwa egosoreti chigosori 19, egatwara chipointi 19, ande ake Kariobangi Sharks eise gosiria egosori yaye ekobwati, Shabana enyare kobua egosori ekobwati nigo torarore Shabana gekoenda bosio mpaka chipointi emerongo ebere ase erende enamba ya ikomi na gatano na rimo ande ake ase barareng'ane na Muhoroni Youth ande ake ase chipointi korende ase obonge bwe chigori ande ake nabo Muhoroni Youth eraengerere etimu ya Shabana akayunga ati kiamachibu Ase standing ya national ya FKF Premier League timanya inki oratebe igoro ya standing eye twarorire ande ake, namba eyemo ere otigaire korende enamba ya kabere ng'aki eyemo twarorire Murang'a FC, twarorire Posta Rangers, twarorire Nairobi City Stars. Omanyete standings echi chiko ekero ogochirigereria nchibe nchibe chigochenji chire after this weekend matches. Ekiagera bono sai kera omonto ochake korwanerera komanya ng'aki nkai ogotoka. Igo standings still buna nanyiroche Goikera tomorrow maragoba nkonyora ere standings chiakori ki chiachenchiri, kiagera inki gegochenchani, kera omonto ogocha kare korigia chinguru ng'aki ngai agotigara ngai agochi. Igo nto nto ntokoratebe standings eyio mbuya ere lakini lazima tobe tayari changes nchibe gochakera number two gocha inse mpaka namba kumi na nane. Tobe tokobwati na amachibi korwa ase eligi ya National Super League chigosori chiarobeire rero, Naivas FC chigori ibere, Nairobi United bosa, Luanda Villa na Migori baenda makari y'egori eyemo, Mathare United egendererete kogosori buya chigori ibere ase bosa ase bare konyegania etimu ya Mombasa Elite, Darajani Gogo FC chigori ibere, Vihiga United bosa, Kajiado nigo yanyare koba kegoikorwa netimu ya Mara Sugar chigori ibere ase eyemo, ndake y'amachibu toganyete ngati y'etimu ya Mombasa Mombasa Stars yare konyegenia etimu ya Gusii FC chinsemo chire chia Barrack Stadium standing goikera bono iga Naivas FC chigosori 18 chipointi emerongo ine emerongo ene na ibere Mathare United enamba ya kabere chigosori ikomi na isano na isato chipointi emerongo ene Mara Sugar Ere namba ya gatato chigosori 18 chipoint 36, Migori Nairobi United enamba ya kane gotobekera chintang'ani korwa ensemo ya nse Silibwet Lions nabo bare inse chigosori 17 chipoint 13, Kajiado chigosori 18 chipoint 15, Mlembe United chigosori 17 chipoint 16, Gusii FC nyuma toranyore amachibo arero nigo ere enamba ya ikomi na gatano Chigosori 17, chipointi 18, ande ake gati y'amachibi korwa chinsemo ao ao. Gotebi korwa ensemo ya kabere ye studio nigo ebiro biaito biachire sana, ande ake SG timanya ande ake ing'ana yao y'omoerio, naende ake nkoborere ekero gose ngaki teraika. Eh, ntobwate egento ki ase ng'a ngotebia abanto baminto chikura ntokabwate egm omo March omwaka oyo, after egm amachiko nache guidelines yoko ng'aki chikura ng'aki tokoboria chikura. Korwa bono inche nintebe ng'aki ngosikane gochia igoro, gose ngotigare ande inse aa. Gose ngotimoka ore. Gose ngotimoka ande. Omanyete ere mara gatato, mambo ni matatu. Otire, otigare, gose orwe oo. Igo egento ekero nache korakebeka very clear ase abananchi baito, chikura nchiche chikorwa omotienyi onane. Like omotienyi one ekiagera ekatiba yaito twachorete omotienyi onane nari ekwera. Egia kabere, ebirabo bigochi goaka chikura tari briefcase cases. Ebirabo bigochi goaka ekura nkere kia togoka 2021, 2022 nkeri kiagete, 2022, 2023, 2023, 2024 naende intwe ntobwati ebirabo togocha kobeka biko ghost workers. Okogenda okwo Google because intwe ntwange gokora ebinto bire digital, okwo Google kwamanya bire ekerabu eke naki eke. Buna birabu mbiagete erigi eyio, emete emiaka eyio etato gochia magega, aye ase teiyo, bono aye chikura chiago origie within ebirabu ebi biakorete ki? Biagete ase erigi eyio. Na ebirabu bigochia goaka chikura ase Kisii county, mbiri bigoaka ecounty league, mbiri bire regional, naende mbiri bire na na div two. Those are the clubs bigocha koboria chikura, gose ekero otagete nabwo obwo okoraborie chikura, onyore chi obo abananchi bakwe. But ekio ekende kia omoerio ngotebia abanto baminto, abanto baria twakorire egasi, ofisi yaito ntwakora egasi aria na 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 echairman kokumbegera, twakorire na na omochairman na omotreasurer kokwo James Ayienda, twakorire na Florence, na Lameck, na abanto bonsi ba ofisi yaito yonsi pi, ntwabwate abanto bokoboko ofisi aria twabwate omwana okokwa Amsirei, ntwabwate Nehemia Agai, ntwabwate chisub branch chionsi pi chia Kisii, eko buna bono igo ekero okorigereria sub branch ya ya Kitutu Chache North, bakorire egasi sana, ekero okorigereria nonye county league chitimu chiabo nachio chinyinge, naende nabo nabwo twalauncheti amang'ana ya youth program, ntwabete baka emepira ntwalauncheti aria entanda. Togocha chituchache sa chionsi pi mbuya chigokora, lakini ase ase sub-branch etagete league, ero chikura chigocha buna ase sub-branch, buna league teiyo yarenge ororo, bobo bono togocha korigia chitimu chigo chikoba appointed chiake omopira bwa rituko erio omopira lakini ekonyora ntoiyo mwagete league, so long as etournament eyio yo ende yonsi yabete affiliated Those tournament will be used ko komanya ebirabu bigochi goaka chikura for that sub county. Igo those are some of the things nache go clarify because abanto babe prepared naende nainche buna ande iga ninde tayari gopingwa naende because egento eke tari kiane ekia abananchi. Igo ki abanto bakore bagotangasa rituko erio, abanto bakore campaign yabo buya because mokoegwa campaign ya 3 months. Korwa omochore, let the let the best team win, na best person achorwe. Mbuya mono sana nimaete. Lakini rende Okay. ekiomoerio, last person achore, abisi eria yakorire, buna twakorire, inche nkobasabera abana abanto baito, nabo mokonyara kobairania, because they have done what supposed to be done, without even money, they have really tried goikia ase etimu abwo. Mbuya mono bagocha barore bagoteeba buna ndake obwansu bw'oboraai na okobera ase ekerogo ase amatuko amange, nario obwansu bokoba obuya oboikeranu, korende andake abeire Evans Mageka omoriki omonene bw'ekeombe gia Football Kenya Federation Kisii. Mbuya mono koba ase estudio nimaete rituko ewikendi nebwate ebinto ebinge, korende gwateba buna mbuya oike aiga, mbuya mono ase amasikani aywo, na baria bonsi mwatorire gochakera omochakano goikera bono iga, ngoteba buna mbuya mono eka getari getari egeke bosio, ninkoretera omoroberi obene, korende ase bono, Genderera gotengera Ndizi TV aiga nobwansu bw'omogusii.